Mir sinn do. Leedung FC Mamer 32. Bon, den Tournoi, ech mengen zimlech positiv. Ech mengen, mir hunn den Tournoi hei mat enger zweeter Plaz ofgeschloss, wat flott ass fir d'Meedercher. Eng Finall ass ëmmer eppes Extraes, soen ech einfach emol. Et war flott fir d'Meedercher. Si hunn virun engem super Spektakel hei déi Finall konnte spillen, mat enger super Ënnerstëtzung vun eisen Ultras oder Hooligans, wéi een et nennt, an och eis Supporteren vun Déifferdeng. Dat war mega flott. Ech mengen, den Turnéier a sech, spilleresch, mir hunn eis vu Match zu Match era gesteigert. Den éischten nach 0, 0, zweeten hu mer leider 2, 0 verluer a vun do un hu mer hu mer gewonnen an am zum Schluss ass et eben just net duergaangen, fir déi éischt Plaz ze hunn. Mee mat enger zweeter Plaz kann ee liewe fir déi éischt Finall.